Bon, je vous libère. Bon, oui, ma mère. Hé, Pépère, ce soir, quand la balade elle est finie et que je t'appelle, tu rentres? Hein? On est d'accord, Pépère? Je te laisse sortir, mais quand je t'appelle, tu rentres tout à l'heure. Poupette. Allez, Poupette, tu sors aussi. Bon, allez, bonne balade, les loulous.